Տէրը օրհնի։ Լաւ, ուրեմն նայեցէք, պիտի շարունակենք անցեալ շաբաթուայ մեր ընթերցումը, կամ մեր մտահոգութիւնները եւ մեր խորհրդածութիւնը։ Երկու համար պիտի կարդամ ձեր հետ, յետոյ ձեզի թուղթեր պիտի տամ գրիչով, եւ այդ գրիչը ետ կը վերադարձնէք, քանի որ Ալֆորվիլա պիտի տանիմ յետոյ։ Թուղթեր եւ գրիչներ պիտի տամ, եւ հարցում պիտի հարցնեմ ձեզի, որ դուք այդ թուղթի վրայ ձեր պատասխանները գրէք։ Ամէն։ Մի տեսնէք, որ կարծեմ օգտակար կը լինի։ Նախ երկու համարները կարդամ ձեր հետ, եթէ կ'ուզէք, առաջինը կը գտնուի Կողոսացիս գլուխ 1, 9-էն 10 համարները, 9-էն 10 համարները, Կողոսացիս 1, 9-էն 10։ Երկրորդը, որ պիտի կարդանք, Երկրորդ Տիմոթէոս 3, 16, 17։ Կողոսացիս 1:9 կ'ըսէ. «Ասոր համար մենք ալ», Պօղոսն է գրողը, «այն օրէն, երբ լսեցինք, չենք դադարիր ձեզի համար աղօթելէ ու խնդրանք մատուցանելէ, որպէսզի կատարեալ ըլլաք Աստուծոյ կամքին գիտութիւնովը, լեցուիք իմաստութիւնով եւ հոգեւոր հանճարով, որպէսզի դուք Տէրոջը արժանի կերպով քալէք եւ ամէն բանի մէջ, ամէն բանի մէջ զինք հաճեցնէք։ Ամէն բանի մէջ զինք հաճեցնէք, բարի գործերով պտղաբերիք եւ աճիք Աստուծոյ գիտութիւնով»։ Պօղոս ինչի համար կ'աղօթէ, որ ամէն բանի մէջ, ամէն ձեւերով Աստուծոյ հաճեցնես, ամէն իրավիճակի մէջ պտուղներ բերելով եւ Աստուծոյ մէջ աճելով։ Այս Պօղոսի աղօթքն է, որուն հաւատացեալներուն։ Համաձայն ենք։ Երկրորդ համարը, որ կ'ուզեմ կարդալ, Երկրորդ Տիմոթէոս 3:16, Պօղոս կ'ըսէ Տիմոթէոսին. «Բոլոր գիրքը Աստուծոյ շունչն է, օգտակար է սորվեցնելու, յանդիմանելու, շտկելու եւ արդարութեան մէջ խրատելու համար, որպէսզի Աստուծոյ մարդը կատարեալ ըլլայ, ամէն բարի գործի մէջ պատրաստուած»։ Երկու անգամ այս բառը, որպէսզի, որպէսզի մարդը հաճեցնէ Աստուծոյ ամէն իրավիճակի մէջ, որպէսզի մարդը կատարեալ ըլլայ ամէն վիճակի մէջ։ Այս բոլոր բաները կ'ընեմ, կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ, որպէսզի մարդը հաճեցնէ Աստուծոյ ամէն իրավիճակի մէջ։ Հարցումս, կամ քիչ յետոյ կ'ըսեմ հարցումս, բայց կէտս, ինչ որ կը պատահի մեզի, հոգեւոր կեանքը, ընտանեկան կեանքը, եղբայրական կեանքը, փողի կեանքը, գործի, ինչ որուն մէջէն որ կ'անցնինք, Աստուած կ'ըսէ, այս բոլորը այնպէս թող ըլլայ, որպէսզի դու Աստուծոյ հաճեցնես ամէն իրավիճակի մէջ։ Նպատակը տեսա՞ք ուր է։ Որպէսզի կատարեալ ըլլաս, արժանի ձեւով քայլես, Աստուծոյ հաճեցնես ամէն վիճակի մէջ։ Յիշո՞ւմ էք, անցեալ շաբաթ այս թեմայով խօսեցանք, ամէն վիճակի մէջ, հինգշաբթի օրը սերտողութեան այս նիւթով խօսեցանք, ամէն վիճակի մէջ Աստուծոյ հաճեցնել։ Եւ ըսինք, անցեալ շաբաթ ըսինք, եւ հինգշաբթի ըսինք, որ սիրելի քոյր եղբայրներ, մենք հասկցանք, որ մենք չենք կրնար հաճեցնել Աստուծոյ ամէն վիճակի մէջ։ Ալէլուիա, կը յիշէ՞ք։ Աստուած կ'ուզէ, որ մենք հաճելի ըլլանք մտքով, խօսքով, գործով։ Երկար խօսեցանք այս թեմայով, չեմ կրկներ։ Եւ նաեւ տեսանք, որ մարդը այդ զօրութիւնը չունի հասնելու այնտեղ։ Ամէն, մինչեւ հիմա, յիշեցում։ Բայց Պօղոս կ'աղօթէ, որ այդպէս ըլլայ։ Ալէլուիա։ Պօղոս կ'աղօթէ, որ Քրիստոսի հետեւորդ մարդը ամէն վիճակի մէջ հաճեցնէ Աստուծոյ։ Ուրեմն, հարց. արդեօք Պօղոս պարապի կ'աղօթէ՞։ Արդեօք Պօղոս աղօթածը իրակա՞ն է, եւ կամ ոչ։ Արդեօք Պօղոսի աղօթքը մեզ համար չէ՞, կամ մեզ համար է։ Երբ որ Պօղոս կ'ըսէ, կ'աղօթեմ, որ ամէն մէկ Քրիստոսի հետեւորդները կատարեալ ըլլան, ամէն իրավիճակի մէջ Աստուծոյ հաճեցնեն եւ ինչ որ կ'ընեն Աստուծոյ գիտութեան մէջ աճին, մեծնան, ասոր համար կ'աղօթէ։ Ես կը հաւատամ, որ եթէ Պօղոս չի հաւատար իր աղօթքին, չէր աղօթեր։ Ամէն, յուսամ դուք այդպէս չէք, հա։ Չաղօթէք բան մը, որ չէք հաւատար։ Պօղոս կը հաւատար, որ այդպէս պիտի ըլլայ։ Բայց մենք կարդացինք անցեալ շաբաթները, որ այդպէս մարդը մէջ դժուար է հասնենք այդտեղ։ Հիմա թուղթ պիտի տամ ձեզի եւ գրիչ պիտի տամ ձեզի։ Ինչ որ ես ըրի։ Ամէն։ Գիտէք, սիրելի քոյր եղբայրներ, մենք գործնական հաւատացեալներ պէտք է ըլլանք։ Օդէն կախուած հաւատացեալներ չէ։ Կիրակի օրուայ ամէն հալելույա ըսողներ չէ։ Կարեւոր է կիրակի օրուայ ամէն հալելույաները, բայց մեզի պէտք է տանին կատարեալ տեղ, չէ՞։ Ամէն, ամէն, հիմա ամէն չեն ասում արդէն, վախենում են։ Ամէն հալելույա ըսէք կիրակի օրը, բայց բերանացի չըսենք։ Կը խնդրեմ, կ'ըսէ, խնդրանք կը մատուցանեմ, չեմ դադարիր խնդրանք մատուցանելէ, որպէսզի դուք Տիրոջը արժանի կերպով քայլէք եւ ամէն բանի մէջ զինք հաճեցնէք։ Այս ամէն բանն է ինձ խանգարողը։ Ամէն բանի մէջ Տիրոջ հաճեցնես։ Պատրաստ ենք։ Պատրաստ ենք։ Յիսուս ըսաւ հետեւեալ բանը, որուն մասին երկար խօսեցանք եւ անցեալ կիրակի եւ շաբաթուայ մէջ։ Առանց ինծի ոչինչ չէք կրնար անել։ Այդ համարները պիտի կարդանք քիչ յետոյ, մի քիչ աւելի խորը պիտի երթանք այդ համարների վրայ, բայց առանց ինծի ոչինչ չէք կրնար անել։ Պօղոս կ'աղօթէ, որպէսզի ամէն մէկ Յիսուս Քրիստոսի հետեւորդը կատարեալ ըլլայ ամէն գործերու մէջ։ Յիսուս կ'ըսէ. «Առանց ինծի բան մը չէք կրնար ընել»։ Մենք հասկցանք, որ չենք կրնար ընել այս բոլորը, եթէ անկեղծ ենք, արդէն գիտենք, որ մենք ամէն ինչի մէջ չենք հաճեցներ Աստուծոյ, նոյնիսկ եթէ կ'ուզեմ։ Ամէն, համաձայն ենք այս կէտի վրայ։ Արդէն խօսել ենք այս թեմայով երկար բարակ։ Հարցումը շատ պարզ է, ես ինձ տուի։ Ըսի որ Տէր, շատ բաներու մէջ կը փորձեմ, չեմ յաջողիր։ Դուն կ'ուզես, որ ես յաջողիմ, քանի որ կ'ուզես կատարեալ ըլլամ ամէն բանի մէջ, Պօղոսին աղօթքը։ Բայց ահաւասիկ կայ այս կէտերը, որուն մէջ եթէ ինծի չօգնես, ես պիտի չյաջողիմ։ Եւ ես պէտք ունիմ անպայման քո օգնութեանը։ Սկիզբը ժեներալ խօսեցանք աղօթքով, ես։ Տէր, գիտես, առանց քեզի, Տէր ըսաւ. «Շատ լաւ։ Ի՞նչ բանի մէջ։ Ի՞նչ բանի մէջ իմ օգնութիւնս պէտք ունիս»։ Ճիշդ մի հատ նայիլ։ Ի՞նչ բանի մէջ հասկացեր ես, որ իրական առանց ինձի դու հաճելի մարդ պիտի չըլլաս Աստուծոյ։ Քո հետ կապուած։ Ուրեմն իմ հարցումս հետեւեալն է։ Սիրելի քոյր, եղբայր, գրէ այդ պարապ թուղթիդ վրայ, որ ունիս, ի՞նչ բանի մէջ անպայման իր օգնութեանը պէտք ունիս, որուն մէջէն դուրս ելլես։ Գրեցէք հիմա։ Ի՞նչ բանի մէջ, գրեցէք։ Նայիր, կեանքդ նայիր, բնաւորութիւնդ նայիր, գործերդ նայիր, Աստուծոյ խօսքը նայիր, Աստուծոյ ըսելիքը նայիր, քո տկարութիւնը նայիր, եւ ասա որ ես ի՞նչ բանի մէջ, Տէր, ի՞նչ բանի մէջ։ Այդ կրնայ ըլլալ հոգեւոր, այդ կրնայ ըլլալ յարաբերական, այդ կրնայ ըլլալ ընտանեկան, այդ կրնայ ըլլալ գործով, այդ կրնայ ըլլալ ֆինանսով, չեմ գիտեր, մի բանի մէջ, որ դու կ'ըսես, եթէ Տէրը ինձ չօգնէ, հասկացաք, չէ՞ միտքը։ Հա, շատ պարզ։ Ի՞նչ բանի մէջ իմ կեանքիս, եթէ Տէրը ինձ չօգնէ, ես հաճելի պիտի չկրնամ ըլլալ Աստուծոյ, քանի որ հաճելի չեմ հիմա։ Ուրեմն պէտք է նախ նշէք ձեր մէջ այն բաները, լսեցէք, այն բաները, որ արդէն հաճելի չէք, եւ դուք գիտէք։ Անկեղծ, հա՞։ Ամէն։ Ալէլուիա։ Բան մը կ'ընես կամ բան մը չես ըներ, բան մը ընես կամ բան մը չես, որ դու գիտես, որ հաճելի չես Աստուծոյ հենց այդ կէտի համար։ Եւ դու գիտես, որ այդ կէտից չես կարողանում դուրս ելլես։ Եւ այդտեղ կ'ըսես. «Տէր, այս կէտի համար ես քո օգնութեան պէտք ունիմ, քանի եթէ առանց քեզի գիտեմ, որ չեմ կրնար այդտեղից դուրս գալ»։ Ամէն։ Գոնէ մի քանի կէտեր դրէք, հա, մէկ անգամով մի վերջացնէք։ Խոստովանութիւն է, այո, այո։ Դու քեզ խոստովանում ես եւ գիտես, որ ըստ օրինակի համար, ինչ գիտեմ, դու էս մարդն ես, դու գիտես, որ էդ հաճելի չէ այդպես ըլլալը։ Դու գիտես, բայց չես կարողանում այդտեղ դուրս գաս։ Բայց դու կ'ուզես դուրս գաս, բայց չես կարողանում։ Եւ այդտեղ Յիսուսին կ'ըսես. «Ես քեզ պէտք ունեմ»։ Հա, դե հրամեցէք, գրեցէք, մի քանի րոպէ ձեզ տամ։ Անկեղծ եղէք, ժողովուրդ ջան, եւ ամէնս մտնենք այս ուղղութեան մէջ, որ բան մը սորվինք այսօր։ Նայում եմ մարգարէին կեանքը, կը նայեմ առաքեալին կեանքը, կը նայեմ Յիսուսին, կը նայեմ, որ այդ Սուրբ Հոգին, որ անոր սրա մէջն էր, իմ մէջն է, բա ինչու ինքը այդպես է, ես էսպես եմ։ Ինչու Սուրբ Հոգին կայ իմ մէջ կ'ըսեմ եւ դեռ էս կայ։ Ինչու ես կ'ըսեմ, որ Սուրբ Հոգին ունեմ եւ դեռ էսպես կը խօսամ, այսպես կը մտածեմ, այդպես կը նայիմ, այդ բանէն կը նայիմ, կը հասկնաք, ժողովուրդ, այս հարցը լուրջ է, եւ ես կը հասկնամ, թէ կը փորձեմ շատ անգամ եւ միշտ այդտեղից դուրս գալու, բայց Յիսուս կ'ըսէ, որ առանց ինծի չես կրնար։ Ուրեմն, Տէր, այս հարցը իսկապէս լուրջ է իմ համար։ «Ի՞նչ կ'ուզես, որ ընեմ քեզ համար», ըսաւ Յիսուս։ «Ի՞նչ կ'ուզես, որ ընեմ քեզ համար»։ Կը յիշէք կոյրին, կաղին, բոլորին։ «Ի՞նչ կ'ուզես, որ ընեմ»։ Այդ մարդը ըսաւ. «Էս ձեր համար է։ Հոգեւոր կեանքիս մէջ, Տէր, այս ձեւը, որ կ'ապրիմ հոգեւոր կեանքս, քեզ հաճելի չէ։ Իմ Սուրբ Գիրքի կեանքս, օրինակներ հիմա սկսայ տալ արդէն, վստահ մէջը կը մտնէք դուք, Սուրբ Գիրքի կեանքս, աղօթքի կեանքս, եկեղեցական կեանքս, յարաբերութիւններս եկեղեցիին մէջ, մաքուր ըլլալու հետ կապուած, բարկութիւնս, ինչի, նախանձութիւնս, հիմա ես իմ մասին չեմ խօսիր, հա, մի ասէք, հա, հալելույա։ Չէ, երբ որ կը նայիս Տիրոջ խօսքին առջեւ, հոգեւոր ձեւով կը նայիս քու կեանքդ, նախ դու եւ Աստուած, դու եւ Աստուած, Տէր, փառաբանութիւնս, լրջութիւնս, այն չէ, Տէր, այն չէ, ես քեզ երկրորդական կը դնեմ, հա, կիրակի կ'ըսեմ, որ դու իմ առաջնինն ես, միակն ես, բայց այն չի, ժամանակ չունեմ քեզ հետ խօսելու, ժամանակ չունեմ աղօթելու, ժամանակ չունեմ քայլելու քո հետ, ժամանակ չունեմ ծառայելու, ժամանակ չունեմ մասնակցելու, ժամանակ չունեմ եղբայրներուն, քոյրերուն հետ յարաբերելու, ժամանակ չունեմ եկեղեցական հարցերով զբաղվելու, եւ էս, Տէր, քո խօսքիդ համաձայն մեղք է։ Եւ հաճելի չեմ քեզ ես կէտի մէջ։ Տեսնեք, խոստովանութիւնը է։ Էս հոգեւորի հետ կապուած է։ Կ'ըլլան բնաւորութեան հարցեր։ Բնաւորութեան, երբ որ կը նայիս դու քեզ, ինչո՞ւ ես միշտ բարկանում եմ։ Ինչո՞ւ ես միշտ չոր եմ։ Ինչո՞ւ ես միշտ, բնաւորութիւն ինչ կայ ուրիշ, նախանձ եմ։ Ինչո՞ւ ես միշտ սուտ պատմութիւններ կը պատմեմ։ Ինչո՞ւ ես մէկու մը որ կը նայիմ կը դատեմ։ Ինչո՞ւ ես, գիտէք, բնաւորութեան հարցեր, ինչո՞ւ թեթեւսոլիկ եմ, ինչո՞ւ, կ'հասկնա՞ք, ինչո՞ւ, Տէր, հաճելի չեմ ես քո առջեւ էսպէս։ Կամ տխուր եմ, կամ վախկոտ եմ, կամ մտահոգ եմ։ Էս ալ բնաւորութեան հետ կապուած է։ Մարդիկ տեսնեն ինձմէ, միշտ կը փախչին ինձմէ։ Միշտ մէկու մը կը տեսնեմ, նախ նեգատիվը կը տեսնեմ։ Ինչո՞ւ, Տէր, էս նորմալ չէ։ Էս բնաւորութեան հետ կապուած։ Յարաբերութեան հետ կապուած։ Տէր, ինչո՞ւ ես մարդերուն միշտ վերեւից եմ նայում։ Ինչո՞ւ ես մարդու հետ խոնարհութիւն չունեմ։ Ինչո՞ւ փախչում եմ մարդոցմէ։ Ինչո՞ւ ընկերութիւն չեմ կարողանում անել։ Յարաբերութիւն է այս։ Ինչո՞ւ նեղուած եմ սրա հետ եւ չեմ կարողանում ներել այդ մարդուն։ Ինչո՞ւ այս հարցին մէջ այդ մարդուն երեսը չեմ ուզում տեսնել։ Յարաբերութեան խնդիրներ։ Հաճելի չեմ, Տէր, քեզ, այս փորձում եմ։ Հինգշաբթի օրը մեր քոյրերից մէկը վկայեց, խոստովանեց ժողովրդաւոր, ասելով. «Չեմ կարողանում սիրեմ», ասեց, կամ ներել ասեց։ «Չեմ կարողանում ներել մէկու մը։ Ուզում եմ, բայց չեմ կարող»։ Նայեցէք, բացայայտ խոստովանութիւն, Տէրը օրհնի։ Կ'ուզեմ, չեմ կարող։ Եւ պատասխանը այդ էր, որ դուն քեզմով չես կրնար։ Բայց խոստովանութիւնը կարեւոր է։ Ինչո՞ւ, ոչ թէ մարդկանց հետ, ինչո՞ւ Սարգիսին հետ ես չեմ կարողանում յոլա գնամ։ Ինչո՞ւ Սարգիսին տեսնեմ, սիրտս, ի՞նչ կայ։ Ինչո՞ւ, նորմալ չէ։ Չէ՞ որ կ'ըսեմ, մէկ եղէք, միացած, սիրեցէք, ինչո՞ւ չեմ կարողանում։ Էս յարաբերութիւններն են։ Հետո գործերս։ Ինչո՞ւ միշտ հետեւից, առաջից պահուած բաներ ունեմ։ Իմ գաղտնիքներս ինչո՞ւ են։ Չէ՞ որ մենք բացայայտ մարդ պիտի ըլլանք։ Ինչո՞ւ մարդու հետ երեք նախադասութիւնից աւելի չեմ խօսում, որ իմ ներսի հարցերս չհասկնայ։ Բնաւորութեան հարցեր են, յարաբերութեան հարցեր են, գործեր են։ Իմ գործերս բոլոր ըմբոյի հետ, տունի հետ, փողի հետ, բանկի հետ, ընկերներու հետ, արդեօք մաքուր են Տիրոջ առջեւ։ Ասի ալ մեր գործերն են։ Պետութիւնը, օրինակի համար, քեզի բռնեց, օրինակ, ի՞նչ պիտի տեսնէ քո մէջ, արդեօք սխալ բան մը կա՞յ։ Էսա որ, սիրելի քոյր եղբայրներ ջան, Տիրոջ առջեւ երբ որ կ'ելլենք, մենք այս բոլոր կէտերին դիմաց, մենք պէտք է ցոյց տանք, ուր է, Տէր, ես քեզ պէտք ունեմ, որ ստեղից դուրս գամ։ Ստախօս մարդ եմ ես, միշտ սուտ եմ խօսում ես, բայց կարելի չէ սիրա, օրինակ։ Օգնէ, Տէր, առանց քեզի ես չեմ կարող։ Եւ երբ որ մէկը կ'անդրադառնայ իր վիճակը, որ Աստուծոյ հաճելի չէ, այն ժամանակ իրական աղօթք կը բարձրացնէ զղջումի եւ օգնութեան։ Երբ որ իրական հասկցել ես, որ դու ըհը կը մեռնիս, այն ժամանակ կ'ըսես. «Տէր, ինձ օգնի»։ Բայց մինչեւ այն, որ չհասկնաս, որ դու արդէն կը կորսուիս իրական, չես աղօթեր այդ աղօթքը։ Բերանացի, այո, բայց ոչ իրական։ Ամեն։ Պահեցէք ձեր թուղթերը։ Անուն ազգանուն գրեցէք, պահեցէք ձեր թուղթերը։ Ես ձեզի օրինակներ պիտի տամ Սուրբ Գիրքէն այն հաւատացեալներուն կամ աշակերտներուն, որոնք հասկցան, որ եթէ այդ րոպէին Տէրը չօգնէր, իրենք կը մեռնէին։ Խոստովանեցան, իրական հասկցան։ Չըսեցին, լաւ կը լինի որ օգնես։ Չէ, եթէ դու չօգնես, ես իրական կը մեռնիմ, ես չեմ կարող այս վիճակով շարունակեմ հոգեւոր կեանքս։ Եթէ մինչեւ այդ խօսքը չըսես Տիրոջը, դու իրաք չես փրկուիր։ Մարդիկ, որ օրինակ Սուրբ Գիրք չեն կարդար, եւ գիտեմ որ սխալ է։ Մեր մէջ կան, չէ՞, այդպես մի քանիներ, ալելույա։ Սուրբ Գիրք չէ, ոչ ալելույա, ալելույա չէ, ոչ ալելույա։ Այդ մարդիկ, որ Սուրբ Գիրք չեն կարդար, եւ ամէն օր կը շարունակեն իրենց կեանքը, օր մը կը լինի հովիւ, օր մը կը լինի։ Այդ մարդը այսօր չի կրնար ապաշխարել։ Մինչեւ այն չանդրադարձաւ, որ Սուրբ Գիրք չկարդալը մահի եւ կեանքի հետ կապ ունի։ Եթէ չհասկցաւ այդ բանը, դու չես կրնար քու ցուցակիդ մէջ գրել հիմա։ Օդային, բայց կ'ուզես, լաւ կը լինէր, ինչ լաւ կը լինէր, ամէն օր երկու գլուխ կարդայի, մէկ ժամ ալ աղօթէի, ինչ լաւ կը լինէր, ալելույա։ Այդ ինչ լաւ կը լինէրը գերեզմանին մէջ է, որ քեզ կը թաղենք, ան ժամանակ ալ պիտի ըսես նոյն բանը։ Ամէն օր, քանի որ նոյն բանը պիտի ըսես, մինչեւ կեանքիդ մէջ ինչ լաւ կը լինէր, ինչ լաւ կը լինէր, մինչեւ այն ատեն, որ իրական, այ աղբեր, իրական զղջում չանես եւ ասես, Տէր, եթէ դու չանես, ան ժամանակ է, որ Տիրոջ հետ յարաբերութիւն կը փոխուի, աւելի լուրջ կը դառնայ։ Անլուրջ հաւատացեալները թող ապաշխարեն այսօր։ Անլուրջ հաւատացեալները, որ անլուրջ ենք մեր հոգեւոր, մեր ասածների հետ, ուրիշներուն ասածը չէ։ Մեր հենց իմ ասածիս հետ անլուրջ, ես իմ դաւանութեանս անլուրջ եմ երբեմն։ Իմ ասածներուս ես չեմ մէջը։ Մէկը կայ այդպես իմ հետ, ոչ թէ մենակ ես եմ, ալելույա։ Այդպես պիտի անես, Քրիստի քոյրիկ, նոր, հիւթ, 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 այսպես կ'ըսենք իրարու։ Բայց տուն կ'երթամ, Տէրը կ'ըսէ, «Է դու լաւ ասեցիր իրեն, բայց դու անլուրջ ես»։ Ուրեմն այս կէտի մէջ պիտի անդրադառնամ, որ չէ, իրական Տէր, ես անլուրջ եմ, միայն կը խօսիմ, հայ աղբեր, ես ինչ ցած մարդ եմ։ Հիմա դու գաս, ես ինչպէս պիտի ըլլամ քու հետ։ Հոն արդէն ապաշխարութիւն կու գայ, իմ մէջ կ'ըսեմ, Տէր, չէ, խնդրեմ, հասկցայ, այսի կեանքի եւ մահուան հետ հարց է։ Էս խաղալիք չի։ Ամէն։ Մի քանի օրինակներ։ Աշակերտներուն պատմութիւնը, համարները կը տամ, մի գրէք, կամ գրէք միայն համարները, բայց մի բանաք Սուրբ Գիրքը, որ ժամանակ չկորսնցնենք։ Մատթէոս 8-ին մէջ, այդտեղ կայ փոթորիկի պատմութիւնը, որ փոթորիկ կու գայ, աշակերտները նաւուն մէջն են, գիտէք այդ պատմութիւնը։ Եւ այդտեղ մէկ բան կ'ըսեն. «Տէր, կ'ըսէ, ազատէ մեզ, ահա կը կորսուինք»։ Կոչը աղօթքի, զղջումի, պոռալու, կանչելու, Տիրոջը խնդրելու, օգնէ, ոչ թէ կը մեռնինք։ Եթէ մինչեւ այդ մեռնիլի զգացումը չունենային, այսպէս չէին աղօթեր։ Մինչեւ որ չանդրադառնաս, որ առանց Տիրոջ օգնութեանը դու հոգեւոր կեանքին մէջ մեռած եւ յաւիտեան մեռած մարդ ես, դու չես կրնար կանչել այն կանչով, որ պէտք է կանչես։ Հասկցա՞ք, չէ՞ միտքը, ալելույա։ Կը հետեւինք, չէ՞, ժողովուրդ։ Ես ասեցի, այս աշակերտները, եթէ ես հոն ըլլայի եւ, ասենք, տեսնայի ալիքները, բաները, վստահ, հիմա այսպես, ինչպես որ կ'աղօթեմ բիւրոյիս մէջ, անանկ չէի աղօթեր։ Բիւրոյիս մէջ, ասենք, նստա, «Տէր, փառք քեզ այսօրուայ համար, ալելույա, շնորհակալ եմ, որ մեզի կերակուր տուիր, օրհնեալ է քո անունդ, քո կամքը թող ըլլայ, ես պատրաստ եմ մեռնելու քեզի համար», այդ խօսքերից։ Բիւրոյի մէջ։ Բիւրոյից դուրս չէ, բիւրոյի մէջ։ Հանգիստ նստեր ես, աղօթք կ'ընես։ Է, նոյն աղօթքը չէ, որ դու փոթորիկին մէջ աղօթես։ Հասկցա՞ր, քանի որ եթէ «Տէր, օգնէ ինձ», կ'ըսենք բիւրոյին մէջ, «օգնէ ինձ այսօր, քեզի պէտք ունիմ»։ Գիտես որ արդէն կեանքդ նորմալ է։ Լաւ է։ Առանց Տիրոջը օգնելու, պիտի իջնես, պիտի երթաս, պիտի գաս, գիտես, պրոգրամն ալ ըրեր ես, ոտքերդ ալ կ'աշխատին, ամէն ինչ նորմալ է։ Հա, աղօթքդ իմաստ չունի այդտեղ, ինձ օգնէ այսօր։ Աղօթքդ իմաստ կ'ունենայ այն րոպէին, որ եթէ չօգնի, դու չես կարող բան մը անես։ Հասկցա՞ք միտքը։ Յիսուս որ կ'ըսէ, «Առանց ինձ ոչինչ չէք կրնար ընել», բայց այն պայմանով, որ դու իմանաս, որ իրական առանց իրեն չես կարող անես։ Եթէ այդ իրականը չկայ, քո աղօթքդ նոյնիսկ 15 ժամ մենք աղօթք կ'ընենք այստեղ, պաշտամունք, իմաստ չունենար։ Ամէն։ Փրկէ մեզ, ահա կը կորսուինք։ Վաու, ահա կը կորսուինք։ Կը կորսուինք, կը մեռնինք, կը մեռնինք։ Եթէ չփրկես, ես կը մեռնիմ, ջուրի մէջ պիտի խեղդուիմ, ձուկերը ինձ պիտի ուտեն, շուտ, շուտ, Տէր, ինձ ձեռքդ երկնցուր։ Ալելույա։ Փոթորիկիդ մէջ, քո կեանքիդ փոթորիկին մէջ, ասանկ աղօթք պիտի անես։ Ահա։ Իրական աղօթքը, իրական ըսել՝ «Տէր, ես քեզ պէտք ունեմ», եւ որ անդրադարձաւ, որ իրական դու կը կորսուիս այդ մեղքի պատճառով։ Քո մեղքի պատճառով դու կը կորսուիս, այդ ցուցակը, որ հիմա գրեցիր, անոր պատճառով դու կը կորսուիս։ Եւ իրական պէտք ունիս Տիրոջը։ Խաղ մի՛ ըներ, բերանացի, թեթեւ, այդպէս աղօթքներից, մեր աւետարանական աղօթքներից մի՛ բարձրացուր, սրտանց հասկցիր, որ եթէ ինք չօգնէ, դու մեռար։ Յիսուսին կ'ըսեմ, ան ընկերիս չէ, եղբօրս չէ, Յիսուսին։ Երկրորդ օրինակը, որ կը սիրեմ, Մատթէոս 13-ի մէջ Յիսուս առակը կը պատմէ, սերմնացանի առակը, գիտէք պատմութիւնը, չեմ երկար պատմեր, երբ որ առակը պատմեց, աշակերտները, կ'ըսէ, մօտեցան Յիսուսի։ Եւ նայեցէք ինչ ըսին. «Մեզի բացատրէ այդ առակը»։ Քանի որ եթէ Յիսուս չբացատրէր, չի մտնար։ Եթէ Յիսուս հոգեւոր մեզ չբացատրի, իմ քարոզս, քո Սուրբ Գիրք կարդալդ, քո... Անոր համար է, որ ես երկրորդ աղօթք բարձրացուցի. «Տէր, ինձ բացատրէ, ոչ թէ քարոզներս, միտքս, կարդալս զերօ է եւ նոյնիսկ սխալ է։ Ինձ բացատրէ քո միտքը, քո սիրտը, Տէր, քանի որ ես հաւատացեալ կ'ըսեմ ես ինձ, բայց եթէ քեզանից միտք չկայ, իմ հաւատացեալ ըլլալս մեռնելիք հաւատացեալ է, կը նմանի այդ հաւատացեալին, որ գիտենք, որ Տէրը կ'ըսէ վերջին օրը. "Ես ձեզ չեմ ճանչնար"։ Ես, եթէ Տէրը ինձ չմեկնաբանի իր խօսքը, կը ներէք, ժողովուրդ, ես մեռնելիք, դժոխք գնալիք մարդ եմ։ Քանի որ կը քարոզեմ, կամ կը կարդամ, կամ կը հասկնամ, կամ կը հաւատամ, բայց չեմ ապրիր ինչ որ է, քանի որ այդտեղից չէ եկած։ Ես ինձի։ Հալելույա։ Լաւ հաւատացեալ պէտք է ըլլանք, կ'ըսենք իրար։ Բայց եթէ Տէրը չբացատրի հաւատացեալ բառը, հինգշաբթի ասեցի, ես երկու բառից կը վախնամ։ Մէկը հաւատք բառից, մէկը սէր բառից։ Քանի որ ուզածիդ պէս կրնաս ատիկա մեկնաբանել, ուզած ձեւով էլ կրնաս տանիլ այդ երկու բառերը։ Եթէ Տիրոջմէ չկայ այդ միտքը, այդ յայտնութիւն, որ չակերտեալ, քանի որ յայտնութիւն բառը շատ, այդ ալ շատ սիրուն չի, կամ այդ բացատրութիւնը, եթէ Տիրոջէն չկայ իմ մէջ, Տէր մեկնաբանէ, ոչ թէ ես չեմ հասկնար։ Աշակերտները նստեր են, Յիսուս խօսեցաւ, բերնից լսեց։ Քարոզիչ չէ, Յիսուսի բերնէն ելաւ այդ խօսքերը եւ դեռ չհասկցան։ Վաու։ Աշակերտները իրեն հետ պառկեցան, իրեն հետ կերան, իրեն հետ նստան, Յիսուսի բերնէն ելաւ, կողքը նստեր էին, Յիսուս կը քարոզէր, ոչ թէ Սարգիսը, Սարգիսը քարոզեց, չեն հասկնար, բայց Յիսուս քարոզեց, պէտք է հասկնային, չհասկցան։ Տէր, մեկնաբանէ, Տէր, դէ կ'աղաչեմ, Տէր, եթէ չմեկնաբանես, իմ կեանքս իմաստ չունի։ Հասկցաք, չէ՞ միտքը, հալելույա։ Այդ թուղթերիդ վրայ յուսամ կար այդ բանը, Սուրբ Գիրք չեմ հասկնար, Տէր, չեմ հասկնար, Տէր, չեմ հասկնար, Տէր, ես կարդում եմ, չեմ հասկնար, կարդում, անոնք որ կարդում են մեր մէջ։ Իսկ անոնք որ չէր կարդում, ահա, դու արդէն բան մը չկայ քեզ մէջ։ Բան մը չի գալիս քեզ հետ։ Հալելույա։ Հա, Գարիկ։ Խորքերը գացիր կարծես։ Ամեն, վերադարձիր։ Երրորդ օրինակը։ Այս բոլորը իմ մտքերիս մէջ եկան, երբ որ սկսայ գրել, ինչ բանի մէջ, Տէր, ինչ բանի մէջ պէտք ունեմ։ Երրորդը նայեցէք։ Տեղ մը Յիսուս աղօթք կ'ընէր Ղուկաս 11-ին մէջ, երբ դադրեցաւ, աշակերտները մէկը եկաւ եւ ըսաւ. «Մեզի աղօթք ընել սորվեցուր»։ Ինչպէս Յովհաննէս սորվեցուց։ Աղօթք ընել սորվեցուր։ Գոնէ աղօթում ենք, չէ՞, երբեմները։ Տէր, ինծի աղօթք ըրէ սորվեցուր, աղօթք ընել ալ չեմ գիտեր։ Շատ մը բաներ կ'աղօթենք, կ'աղօթենք, կը տեսնենք, բան մը չի փոխուիր։ Կ'աղօթենք երբեմն վարժութիւն, նայած, վարժութեան պէս, այո, սրտանց կ'աղօթենք, բայց Տէր, ինձմէ, անցեալ շաբաթ ըսի, ինձմէ միայն մեղք կ'ելլէ։ Ինձ աղօթել սորվեցուր, առանց քեզի չեմ կրնար աղօթել։ Եւ որ կ'ըսէ Սուրբ Հոգիով աղօթէք, շատեր կը կարծեն լեզուներու մասին է խօսքը, ոչ։ Կայ, ան ալ կայ, բայց ոչ միայն։ Սուրբ Հոգիով աղօթել ըսել է, որ մի հատ կանգնի, թող ինք սորվեցնէ քեզ աղօթել։ Այս վիճակի համար Տէր սորվեցուր ինձ աղօթել։ Եթէ դու չսորվեցնես աղօթել, ես մեռած մարդ եմ, կ'աղօթեմ, բայց ծնծղայի ձայն կու տայ, կ'ըսէ Պօղոս, չէ՞։ Թենեքէի ձայն կու տայ։ Աղօթէ, մինչեւ առտու աղօթէ։ Շատեր կ'ըսեն, ես ամէն օր կ'աղօթեմ։ Իմաստ չունի, եթէ ամէն օր աղօթես, բայց եթէ աղօթքդ ներշնչուած չէ Տիրոջից։ Հասկցաք, չէ՞։ Էս կրօնականներն են, հինգ անգամ իսլամները կ'աղօթեն։ Մենք կ'ըսենք, օ։ Հիմա օրինակ համար քոյր ասեր, ամէն օր կ'աղօթենք, միւսերը կ'ըսեն, բրավո քոյրիկ, ինչ լաւ կ'աղօթես ամէն օր, երանի քեզի։ Ուրիշը կ'ըսէ, 1 ժամ կ'աղօթեմ ամէն օր, միւսը կ'ըսէ, ամէն, բրավո, բայց ի՞նչ կ'աղօթես։ Սարգիսն է աղօթում։ Եթէ Սարգիսն է աղօթում, զարմանալի է կամ կասկածողական է այդ աղօթքը։ Պէտք է, Տէր, ինձ օգնէ, որ ես աղօթեմ, Տէր։ Օգնէ, յայտնուիր իմ մէջ, որ ես շիտակ աղօթեմ, ինձ աղօթել սորվեցուր։ Եւ լաւ լսեցէք, աղօթել սորվեցուր աղօթքի բառերը չէ, հա։ Անկէ վերջ Յիսուս Հայր մերի աղօթքը սորվեցուց։ Եւ շատեր Հայր մերի աղօթքը անգիր կ'ընեն։ Եւ կը կարծեն, որ անգիր գոց այսպէս ընես, ուրեմն ատիկա Յիսուս սորվեցուց, ուրեմն մէջը հրաշք կայ, կամ կախարդութիւն կայ։ Եօթ անգամ կ'աղօթեն շատերը։ Հայր մերի աղօթքը Յիսուս սորվեցուց։ Ժողովուրդ, բառերը չէ։ Դու մինչեւ առաւօտ Հայր մերը սովորի եօթ անգամ։ Ամէն օր ալ 10 անգամ աղօթէ։ Բառերը չեն փոխողը, ուրեմն Տէր, յայտնուիր, որ ես հասկնամ կեանքը այդ աղօթքին։ Ամէն։ Տէր, ինձ օգնէ, որ ես աղօթել սորվիմ, ոչ թէ ես ինչ տեսակ հաւատացեալ եմ։ Ինչ պէտք այսպէս հաւատացեալ, երբ որ աղօթքը ներշնչուած չէ Սուրբ Հոգիէն։ Տեսա՞ք լրջութիւնը մինչեւ ուր կ'երթայ։ Հալելույա։ Տէր, ինձ օգնէ կարդալ, ինձ օգնէ հասկնալ, ինձ օգնէ ես երեսդ փնտռել, ինձ օգնէ աղօթել սորվեցուր։ Յաջորդը նայեցէք ինչ կ'ըլլայ։ 2 Ղուկաս 17-ին եւ Մատթէոս 17-ին մէջ առաքեալները ըսին Տիրոջը. «Տէր, մեր հաւատքը աւելցուր»։ Յիսուս ներումի մասին կը խօսի, կ'ըսէ. «Ներեցէք ձեր թշնամիներուն» եւ այլն։ Աշակերտներուն աղօթքը կ'անդրադառնան, որ իրենք ներել չեն կարող։ Չեն, դժուար է։ Եւ կ'ըսեն. «Տէր, հաւատնիս աւելցուր»։ Ինչ մեծ աղօթք է։ Եւ Յիսուս կ'ըսէ. «Եթէ դուք մանանեխի չափ հաւատք ունենայիք, կը տեղափոխէիք թզենին, սարը եւ այլն»։ Յիսուս երբ որ կ'ըսէ «աւելցուր», աշակերտները երբ որ Յիսուսին կ'ըսեն «աւելցուր», ըսել չէ մեծ հաւատք տուր։ Յիսուս չ'ըսեր. «Ձեզի մէկ հատ մեծ հաւատք տամ»։ Չէ, եթէ իրական ունենայիք փոքր, ամենէն փոքր, բայց իրական հաւատքը, դուք ինձ այս աղօթքը նոյնիսկ չէիք ըներ։ Մէն այս հաւատքը աւելցուր։ Ոչ, դուք պէտք չունիք հաւատնիդ աւելնայ, դուք պէտք ունիք հաւատնիդ գործածել։ Հասկացա՞ք միտքը։ Մանանեխի չափ հաւատքը, եթէ իրական տեղը դնես, պտուղը կը բերէ։ Պէտք չունիս մեծ հաւատքի։ Երբեմն կ'ըսենք. «Այս մարդը ինչ մեծ հաւատք ունի»։ Պարապ բան չի կայ Յիսուսի համար մեծ հաւատք։ Հաւատք շիտակ գործածել կայ։ Ուրեմն, Տէր, ինձ խնդրեմ, օգնէ, որ իմ հաւատքը շիտակ գործածեմ։ Հաւատացեալ մարդ եմ, չէ՞, ես։ Օգնէ, որ շիտակ գործածեմ, քանի որ երբեմն ծուռ մուռ կը գործածեմ։ Եւ կը հասկնամ, որ այսպէս շարունակեմ, ես վտանգաւոր մարդ եմ։ Աշխարհի մէջ ամենէն վտանգաւոր մարդիկը հաւատացեալներն են։ Համաձայն էք։ Քանի որ հաւատքի անունով կրնան ինչ ուզես ընեն։ Բայց եթէ շիտակ հաւատքդ գործածես շիտակ տեղը, անկարելին կարելի կ'ընես։ Եկան աշակերտները այդ դեւերուն, Մատթէոս 17-ի մէջ, դեւերը չի կրցաւ հանել, հիւանդին չի կրցաւ բժշկել, որ դեւահարուած էր։ Յիշէք այդ պատմութիւնը, որ ինքը լեռն էր, լեռէն վար իջան, դեւերը, աշակերտները եկան եւ ըսին. «Մենք ինչո՞ւ չկրցանք ընել։ Ինչո՞ւ չկրցանք հանել այն դեւը»։ Հարց. ինչո՞ւ։ Մէկ քանի որ հաւատքդ եթէ շիտակ գործածէիր, հաւատքդ շիտակ գործածէիր, Տէր, վիճակներ կ'ըլլան, ես իմ մասին խօսիմ, վիճակներ կ'ըլլան, որ ես հաւատքով չեմ պատասխաներ։ Սարգիսային կը պատասխանեմ։ Գիտէք, այդ Սարգիսային արդէն սովորեցիք։ Սարգիսայինը դուրս կը գայ։ Բայց Տէր, այսպէս չեմ կարող շարունակել։ Նորմալ չէ։ Օգնէ ինձ, Տէր։ Օգնէ, որ հաւատքս գործածեմ։ Եթէ դուն չօգնես, Սարգիսը պիտի հանէ։ Եւ եթէ Սարգիսը հանի, պիտի քանդէ իմ տունը։ Հասկցա՞ք խոստովանութիւնը ուր է։ Եթէ Սարգիսը հանի իր հաւատքը, պիտի քանդէ իր տունը, թէ ինձ օգնէ, սորվեցուր հաւատալ, որ ես կարողանամ հաւատքով քայլեր ընել եւ ոչ թէ սարգիսային զգացումներով քայլեր, բարկութիւնով, բամբասանքով, ինչ գիտնամ, ցանկութիւններով, ետեւի հարցերով, հաշուակշիռով, հաշիւներով չէ, հաշիւներով չէ, հաւատքով։ Բայց սորվեցուր, Տէր, յայտնուիր, որ կարողանամ, քանի որ ես չեմ կարող։ Խոստովանութիւնը հասկցա՞ք որ է։ Հալելույա, հալելույա։ Վախի մէջ, փոթորիկին առաջ, անհասկացողութեան առաջ եւ խօսքին առաջն ենք, երբ որ իսկապէս պէտք ունինք աղօթքով, որ մեզ սորվեցնէ աղօթքը, տկարութեան մէջ, նոյնիսկ ձախողութեան մէջ, Տէր, ես պէտք ունիմ քեզի։ Հալելույա։ Մի քանի րոպէ տամ ձեզի, մտածէք այս խօսքերին, հիմա ձեր թուղթերուն դիմաց։ Հիմա լուռ պիտի կենամ ես, ձեր թուղթերը բացէք եւ այս ասածներս եւ թուղթերը եւ ձեր միտքը եւ ձեր հոգին եւ Սուրբ Հոգին ձեր մէջ, նայեցէք ինչ կը կայ ձեր մէջ եւ հիմա գրեցէք ձեր թուղթին տակը ինչ որ ձեր միտքը Սուրբ Հոգին կու տայ, այդ ձեր գրած թուղթի հետ կապուած։ Հրամեցէք։ Լաւ, քոյր եղբայրներ, միասին կարդանք մի քանի համարներ Յովհաննու Աւետարանի մէջ։ Գլուխ 15, 5-էն 8-ը։ Կարճ մի քանի բաներ ըսեմ եւ կը բաւարարուինք այսօր։ Յովհաննու 15, 5-էն 8-ը։ Իսկապէս Յիսուսի խօսքը սրտերու մէջ մտնող խօսք է։ Որքան կը կարդանք խօսքը եւ որքան մեր հաւատքը մի քիչ փորձառութիւն կ'ունենայ, այնքան, սիրելիներ, կ'անդրադառնանք, որ Յիսուսի խօսքը իրական է եւ մանաւանդ խորքերը գացող է։ Հասկանանք, որ այսպէս կարծես բան կայ, ինչ, niveau, մաշկ։ Առաջին անգամ կը լսես, լաւ է։ Յետոյ այդ խօսքը Տէրը կ'ուզէ երկրորդին, քո ներս երկրորդ մակարդակին հասնի։ Յետոյ կամաց կամաց երրորդ մակարդակին, քո մէջը մտնելու, մինչեւ քո ծուծը, ինչ որ դուն ես, եւ այդտեղ այդ խօսքը կ'ուզէ հասնի։ Հալելույա։ Անոր համար մեզի թերեւս 300 տարի պէտք է ամենէն քիչը, որ մի քանի համար հասկնանք, իրական հասկնանք։ Այդպէս հասկցեր ենք շատ մը համարներ, բայց իրականը, այս քանի անգամ քարոզեր եմ, հիմա ինչ որ պիտի կարդամ, քանի անգամ կարդացեր եմ, ինչ նշումներ ըրեր եմ ես։ Հիմա տարբեր մտել, ոչ թէ տարբեր, այլ աւելի խորքն է գնում խօսքը։ Օրինակ համար նայեցէք, կ'ըսէ Յիսուս։ Բացիք, չէ՞, համարը։ Ես որթն եմ, կ'ըսէ, դուք ճիւղերն էք։ Ան որ իմ վրաս հաստատուած է, եւ ես անոր վրայ, նայեցէք, միշտ երկուքով է։ Այն մարդը, կ'ըսէ, շատ պտուղ պիտի բերէ։ Վասն զի առանց ինծի բան մը չէք կրնար ընել։ Տեսա՞ք, առանց ինծի բան մը չէք կրնար ընել, ուր կապեց Յիսուս։ Իրար մէջ ըլլալով։ Եթէ իմ մէջ հաստատուած ես, դու իմ մէջ հաստատուած ես, այն ժամանակ այս պատասխանն է մեր երկու շաբաթուայ հարցումներուն։ Ինչո՞ւ չեմ կարող, ինչո՞ւ եթէ ինք չօգնէ, ես կը մեռնիմ, պարզապէս պէտք է որ հաստատուած ըլլամ ինքը իմ մէջ, ես իր մէջ։ Յաջորդ համարը կ'ըսէ, եթէ մէկը իմ վրաս հաստատուած չէ, այն մարդը, կ'ըսէ, ճիւղին պէս դուրսը պիտի ձգուի, չորցած, եւ պիտի ժողվեն զանիկա եւ կրակը պիտի նետեն։ Էս ո՞վ են, գիտէ՞ք։ Անոնք, որ Յիսուսին հետ չեն քայլեր։ Շատ պարզ։ Անոնք, որ Յիսուսի, քանի որ ան որ Յիսուսը կ'ընդունի, լաւ լսեցէք, կը մկրտուի, կը հաւատայ, կ'ընդունի, ըսել է, որ իր մէջ պիտի մտնէ եւ ինքը իր մէջ։ Ուրեմն, եթէ մէկը նոյնիսկ ապաշխարէ, մկրտուի, ինչ որ կ'ուզէք, բայց իր մէջը մտնելու նպատակ չունի, ինքը դեռ հաստատուած չէ, ըսել թէ ինք փրկուած չէ։ Մենք երբեմն կ'ըսենք, այս մարդը փրկուած է, այս մարդը փրկուած չէ, բայց ըսեմ ձեզի, մենք կը սխալինք։ Հաստատուածն է, որ պիտի երեւի, չհաստատուածն է, որ նորէն պիտի երեւի։ Ուրեմն Յիսուս այստեղ կ'ըսէ, լուծումը, պատասխանը, իմ մէջ եւ ես ձեր մէջ հաստատուինք, որպէսզի դու շարժուես, պտուղներ բերես, ճիւղ ես, քանի որ դու, ես որթն եմ, դու ճիւղն ես, որպէսզի պտուղ բերես, եւ այն ժամանակ հասկնաս, որ ճիւղը, ժողովուրդ ջան, մինակ պտուղ չի բերեր։ Մի հատ ճիւղ կը դիրես տեղին, ջրենք իրեն, մինչեւ առտու ջրենք։ Ճիւղը, անձը հաստատուած պիտի ըլլայ dans le, du tronc, hein, որթին մէջ, երբ որ հաստատուած է, այն ժամանակ պտուղ կը բերէ եւ այն ժամանակ ճիւղը կ'անդրադառնայ, որ եթէ ես պտուղ բերի, քանի որ ճիւղին վրայ, որթի վրայ կապուած եմ։ Ճիւղը այն ժամանակ չ'ըսեր. «Ալէլուիա, պտուղ բերի, ալէլուիա, փառք քեզ Տէր, ես բերի»։ Եղբայր, եթէ դու չունենայիր այդ որթը, դու ո՞նց, անոր համար կ'ըսէ, առանց ինծի ոչ մէկ բան չես կրնար ընել։ Հասկցա՞ք, չէ՞, միտքը։ Ուրեմն, եթէ մէկը իմ վրաս հաստատուած չէ, սերվէ, եթէ մէկը վերստին ծնուած չէ, եթէ մէկը այս կապի մէջ չէ, ինքը կրակը պիտի նետուի, ո՞ր կրակի մասին է խօսքը։ Ծծումբի կրակի մասին, դժոխքի մասին։ Ուրեմն չ'ըսեր ան որ չի հաւատար ինծի, կ'ըսէ ան որ իմ մէջ հաստատուած չէ։ Քանի որ հաւատացողը, եթէ հաստատուած չէ, բերանացի հաւատացող է, բայց ան որ կը հաւատայ եւ կը, ատ է փրկուող մարդը։ Հիմա նայեցէք ինչ կ'ըսէ. «Եթէ դուք իմ մէջս կենաք եւ իմ խօսքերս ձեր մէջ կենան, ինչ որ կը կամենաք», ինչ գրուեր է, «ինչ որ խնդրէք, պիտի ըլլայ ձեզի»։ Բայց առաջին եթէն չմոռնաս, հա։ Շատեր կ'ըսեն. «Ես հիմա կը հաւատամ, ինչ որ խնդրեմ, Տէրը պիտի տայ, թզենին պիտի տեղափոխուի, սարերը պիտի տեղափոխուի», ինչ որ քիչ առաջ ըսին, «Ես հաւատք ունիմ, գիտեմ որ պիտի ըլլայ»։ Օ, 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 ստոպ։ Եւ այս համարը կու տան ընդհանրապէս։ Այդտեղ մի հատ բառ կայ, եթէ։ Եթէ, եթէ իմ մէջս ես, եթէ իմ խօսքերս քո մէջ կը բնակի եւ դու իմ մէջ կը բնակիս, գիտէք, երբ որ իրական Յիսուսի հետ մէկ կը լինենք, ներողութիւն, երբ որ ճիւղը կապուած է որթին, որթը խաղող է, չէ՞։ Ճիւղը խնձոր չի տար։ Եւ այդ ճիւղը անհամբեր կը սպասէ, որ խաղող տայ։ Չսպասէ, որ տանձ տայ։ Հասկցա՞ք, ժողովուրդ։ Խաղող պիտի տայ։ Ուրեմն, երբ որ կապուած ես, դու գիտես ինչ պիտի տաս։ Եւ անոր համար կը խնդրես, որ ատիկա տաս։ Ո՞վ հասկցաւ։ Յիսուսի հետ եղողը ուրիշ բան չի խնդրեր, ինչ որ Յիսուսի կամքն է, միայն այդ կը խնդրէ։ Այդտեղից կ'երեւնայ։ Հաւատացեալները երբեմն կան, կ'ըսեն. «Հովիւ, աղօթէ էս բանը ըլլայ»։ Այդ բանը, որ դուն կ'ուզես, Յիսուսի կամքը չէ։ Դու մէջը հաստատուած չես, քու աղօթքդ սխալ է։ Քանի որ խնձորը, ներողութիւն, ճիւղը անհամբեր կը սպասէ, որ խաղող տայ։ Եւ կ'աղօթէ, որ խաղող տայ։ Յիսուս կ'ըսէ. «Ինչ որ խնդրէք, պիտի ըլլայ ձեզի, քանի որ դուք կը խնդրէք խաղող։ Է, ինձ հետ կապուած էք, է, նորմալ է, խաղող պիտի գայ, պիտի տամ քեզի խաղող։ Քանի դու խաղող կը խնդրես, քանի որ դու իմ մէջն ես»։ Ալէլուիա։ Տիրոջ կամքը խնդրողն է, որ Տիրոջ կամքին համաձայն պիտի ստանայ, ինչ որ ինք խնդրեց։ Ամէն։ Եւ վերջին համարը, որ նպատակն է ամէն ինչին։ Եւ այսպէս կ'ըսէ. «Իմ Հայրս կը փառաւորուի, որպէսզի դուք շատ պտուղներ բերէք եւ իմ աշակերտներս ըլլաք»։ Կեանքիս նպատակը Հայրը փառաւորելն է, որ ես պտուղներ բերեմ եւ ինքը իմ Հայրս եւ ես իր աշակերտները ըլլամ։ Այս նպատակն է։ Ինչպէ՞ս։ Ճիւղին հետ մէկ ըլլալով։ Ինչո՞ւ համար այս հարցին մէջ, Տէր, այդ հարցին մէջ ես մենակ եմ, ես կը խոստովանիմ, չեմ կրնար մէջիս դուրս գալ, կ'ուզեմ, որ դու ինձ օգնես։ Տէրը կ'ըսէ. «Շատ լաւ, քեզ պիտի օգնեմ, բայց դու իմ մէջս հաստատուիր»։ Ոչ թէ հարցդ լուծէ, ոչ թէ փորձէ չբամբասել։ Քիչ առաջ ըսինք, ոչ թէ փորձէ մեղք չգործել, ոչ թէ փորձէ լաւ մարդ լինել։ Չէ, դու իմ մէջս հաստատուի, պտուղները կու գայ։ Հասկցա՞ք պատասխանը։ Ես մի բան հասկցայ, երբ որ կը տեսնեմ, որ ես իսկապէս այս կէտի մէջ շատ վատ եմ։ Խոստովանեցանք քիչ առաջ, ձեր թուղթերուն վրայ գրել էք։ Այս հարցի մէջ շատ վատ եմ։ Իբր լաւ մարդ կամ իբր հաւատացեալ մարդ կը փորձեմ, որ չանեմ այդ բան, այդպէս չլինեմ։ Կը փորձեմ, կը փորձեմ, կը փորձեմ եւ չստացուիր, չէ՞։ Այս մեր փորձառութիւնն է։ Տէրը սորվեցուց, ասեց, որ մի փորձեր լաւ ըլլալ, այլ փորձէ աւելի իմ մէջ կապուիր։ Հասկցա՞ք, ուր է մեր պայքարը։ Մի փորձի լաւ մարդ լինել, մի փորձի լաւ հաւատացեալ, մի փորձեր, լաւ լսէ, մի փորձեր լաւ Սուրբ Գիրք կարդալ, մի փորձեր լաւ աղօթել, մի փորձեր լաւ եկեղեցի գալ, մի փորձեր լաւ հաւատացեալ ըլլալ, ոչ, փորձէ այլ կապուիլ Յիսուսին։ Այնտեղից խաղողներդ պիտի գան եւ արդէն բնականաբար, օտոմատիկ ձեւով խաղողները պիտի տեսնենք քո մէջ։ Դու խաղողի մասին չմտածեցիր, բայց Տէրը քեզ խաղող տուաւ։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ իր հետ կապուելու մասին կը մտածես։ Ի՞նչ անեմ, հովիւ, մէկ բան արա, մէկ բան արա։ Յիսուսը սիրէ, կապուիր Յիսուսի խօսքին մէջ, Յիսուսի մէջ, միայն ատիկա արէ։ Շատ աղտոտ ես, շատ մեղաւոր ես, շատ ստախօս ես, շատ գողաւազակ ես, խնդիր չէ, դուն Յիսուսի կապուիր։ Քեզ այնտեղէն դուրս հանողը ինքն է։ Հալելույա, ժողովուրդ, եթէ ես հասկցար, վախկոտ մարդ եմ, մտահոգ մարդ եմ, քիչ առաջ ըսինք, էս եմ, էն եմ, բարկացող եմ, բամբասող եմ, նախանձ եմ, գող եմ, ամէն ինչ եմ։ Հալելույա։ Իմ նպատակս պէտք չէ ըլլայ, որ էլ չգործեմ, էլ չբանանեմ, էլ չբանանեմ։ Սիգարետ ծխողներուն էս օրինակ կու տամ միշտ, կ'ըսեմ, որ սիգարետ կ'ուզես ծխել, օքէյ, մի՛ փորձի չծխել։ Բայց երբ որ ծխում ես, Յիսուսին ասա՝ արի միասին ծխենք։ Եւ շարունակի ծխե, եթէ կրնաս։ Բայց եթէ իրական ասես, արի միասին ծխենք։ Ինչո՞ւ համար մեղքի մէջ ենք մտնում շատերս։ Քանի որ այդ մեղքի ընթացքին չենք ասում՝ «Տէր, ինձ դու ալ արի հետս»։ Ասա։ Կ'ամաչես, չես անի, չես ասի, բայց մեղքը կը գործես։ Բարկանում ես, ասա՝ «Տէր, միասին բարկանանք, մի հատ հայհոյեմ էս մարդուն, արի դու հայհոյէ իմ տեղս»։ Ասա, եթէ կարնաս։ Հենց այդ րոպէին Տէրը կ'ըսէ՝ «Իմ մէջ հաստատուելու մասին մտածէ, քո բերանդ մաքրող ես եմ»։ Հալելույա։ Էս սրահիդ ամենէն կեղտոտ բերան ունեցող ես եմ եղել։ Ասեմ ձեզի, դալ ասեմ։ Քանի տարի է կը ճանչնաք, մի հատ հայհոյանք լսե՞լ էք ինձանից։ Էդ ես չեմ փորձել, որ չհայհոյեմ էլ։ Ես չեմ փորձել, էլ էս բանը չանեմ, էլ էն բանը չանեմ։ Հիմա կը հասկնամ, որ ես որքան Տիրոջ կը կապուիմ, իր sève, ֆրանսերէն sève-ը կ'ըսեն, խեժը, խեժն է հայերէնը, իր որդի իւղը կամ խեժը կու գայ իմ ջիղիս մէջ եւ այդտեղից ինձի կեանք կու գայ։ Գիտէք, որ հաղորդութիւն կ'առնենք եւ արիւնը կը խմենք եւ հացը կ'ուտենք, հենց էդ ա։ Իրանից ինձի, որպէսզի դառնանք նոյնը։ Իմ նպատակս լաւ մարդ ըլլալ չէ, լաւ հաւատացեալ։ Իմ նպատակս Յիսուսի հետ մէկ ըլլալն է։ Կ'ըսէ այդտեղը՝ «Դուք իմ մէջ, ես ձեր մէջ»։ Եւ այն ժամանակ պիտի հասկնաք, որ առանց ինձի բան մը չէք կրնար ընել։ Ծնողներ, ձեր զաւակները կ'ուզէք լաւ մեծնան, մի՛ փորձէք կրթել մեր մարդկային հայկական սիստեմով, կամ մեր գլուխներով, կամ մեր եկեղեցական սիստեմներով։ Այդ երեխային թող տեսնեն, որ դու շատ ես սիրում Յիսուսը։ Վերջ։ Ինք թող տեսնի, որ դու սիրում ես Յիսուսը, դու կը սիրես եկեղեցին, դու կը սիրես եղբայր քոյրերդ, դու կը սիրես Յիսուսը։ Եւ երբ որ երեխան կը տեսնէ, որ դու կը սիրես Յիսուսը, հոգ մի՛ ըներ, կը գնայ, կը գնայ, կը ֆռռայ, կ'իյնայ, կ'ելլէ, կը գայ։ Բայց դուն պիտի ըլլաս օրինակը։ Ես Յիսուսի հետ կապուելու պէտք ունիմ, որ իմ ճիւղերս պտուղ բերեն։ Հալելույա։ Մեր սերունդը, մեր ընտանիքը, մեր շատ բաներ կրնան ըսել, որ ես կապուած եմ, բայց եթէ դու կապուած չես, քեզանից ի՞նչ պիտի գայ, խնձորես խնձոր կու գայ, տանձ է տանձ կու գայ, բայց խաղող չի գար, քանի որ ճիւղը խաղողի ճիւղ է։ Հասկացա՞ք, չէ՞ միտքը։ Երբեմն կ'ըսենք, «Բա ինչպէ՞ս եղաւ, ես այսպէս», դու չէիր եղեր։ Բան մը կայ։ Բայց եթէ ինկաւ, մի՛ խանգարուիր, դու շարունակէ Տիրոջ հետ մէկ ըլլալ։ Կը գնայ, կ'իյնայ, կ'ելլէ, կը քսուի, կ'աղտոտի, կ'եղտոտուի, ինչպէս դու։ Ըսեմ ձեզի, հա։ Մի՛ փորձէք, որ ձեր կողքինները ձեզանից աւելի լաւ լինեն։ Դու ինչ էիր, հոգ մի՛ ըներ։ Եւ այդտեղից, երբ որ կը տեսնէ, որ ճիւղը եւ որթատունկը, արմատը կապուած է իրարու, պտուղներ պիտի գայ։ Ի՞նչ կ'ըսէք։ Երկու համար կարդամ եւ վերջացնենք։ Այս երկու համարը հազարաւոր անգամ կարդացեր եմ ձեզի։ Առաջինը Փիլիպպոս 2:5-ին մէջ, գրեցէք, այս շաբաթուայ մէջ կը խօսինք։ Ձեզմէ ամէն մէկը, կ'ըսէ, նոյն միտքը թող ունենայ, որ Յիսուս Քրիստոսի մէջ էր։ Ձեզմէ ամէն մէկը նոյն միտքը թող ունենայ, Փիլիպպեցիս 2:5, նոյն միտքը թող ունենայ, որ Յիսուս Քրիստոսի մէջ էր։ Ճիւղ եւ որթ կապուած են իրարու, խաղողը խաղող կու տայ, խնձորը խնձոր կու տայ։ Յիսուս այդպէս կը մտածէր, դուն ալ այդպէս պիտի մտածես։ Ոչ թէ մտածէ, որ այս կամ այն, դուն նայիր Յիսուսի հետ։ Դուն Յիսուսին նայիր։ Հալելույա։ Պետրոս եկաւ ըսաւ Յովհաննէսին համար, ինքը ի՞նչ պիտի ըլլայ։ Տես, մեր եկեղեցական մարդիկն են, հա, միշտ ուրիշի մասին։ Ինքը, Յիսուս ըսաւ, որ դուն ինձ հետեւիր։ Մի՛ հասկցիր ինքը ինչ պիտի ըլլայ։ Դու մեծ եղիր, իր պատմութիւնը ես իրեն կը լուծեմ։ Երկրորդ համարն ալ կարդամ, Առաջին Պետրոս 4:1-2։ Առաջին Պետրոս 4:1-2։ Քանի որ, կ'ըսէ, Քրիստոս մեզի համար չարչարուեցաւ մարմնով, դուք ալ նոյն մտքով զինուեցէք, վասն զի ան որ մարմնով չարչարուեցաւ, մեղանչելէ դադրեցաւ, որպէսզի ալ ոչ թէ մարդոց ցանկութիւններուն պէս, հապա Աստուծոյ կամքին պէս ապրիք մարմինի մնացած օրերուն մէջ։ Աստուծոյ կամքին համաձայն ապրիք, բայց նոյն միտքը ունենալով, ինչպէս Յիսուս Քրիստոս։ Զօրաւոր համարներ են, ժողովուրդ, եւ ես կը կարծեմ, որ քրիստոնեաներս մենք շատ ժամանակ կը կորսնցնենք երկրորդական հարցերով։ Էս լաւ չի, էն լաւ չի, էս մի արա, էդպէս արա, էսպէս մի քայլէ, էդպէս մի քայլէ։ Եկեղեցին մէկ բան պէտք է սորվի, որ մենք Յիսուսի աւելի մօտ լինենք։ Վերջ։ Մնացածը լուծողը ինքն է, քանի որ ես հասկացայ, որ ես քեզ երբեք չեմ կրնար փոխել։ Ես ինձի չեմ կրնար փոխել։ Բա ուրեմն ես պէտք ունիմ, որ կապուիմ Յիսուսին եւ ըսեմ. «Տէր, գործածէ»։ Հիմա Յիսուսը իմ առջեւս կը դնէ եղբայր, քոյր, երեխայ, քիչ առաջ ըսինք, կով, էշ, ինչ որ ընէ, խնդիր չէ, ագռաւ։ Այդ իր գործն է։ Ես կ'ուզեմ քեզ։ Ամէն։ Կրնանք այսպէս աղօթել։ Օրհնեալ է քո սուրբ անունը։